Thank Sae attunna la ussurongki' pundi bolong. Napakilalaki' kadanna Puang Matua lan mai Roma pasala' 12 aya' 15, nakua, pada parannukomi to parannu, sia pada tumangi'komi to tumangi'. Ta menani moi maparri' bu'tu. Maikomi tarapa' sola nasang, umpama pangimbo sambayang. Inde dao Puang tontong kitingarakka' kimanta lu langngan lan mintu' sulapa'na katuoangki. Lan ma'tangnga tuka' allo te Puang, lekoranna te kara-kara kamatean saekan ma'kurre sumanga' tu kami tuona. Kumua belanna pangnganta'mi sia kamatotoranmi lu dio mai kalemi. Angki tontong bang kummolai diona katuoan pa'kamasean. Kurre sumanga' Puang, tu kamatotoran sia kamaraka-rakan tontong mipamai lako kami. Ma'din rampo lan te rampo malusa. Tua. Ia tu karang sarri mangka kirangi sia mangka kinannung massola nasang, la mendadi pangadaran lako kami tuona sia la mendadi pa'pakatana lako anak to mate sia mintu' manusia. Mualan, Puang, temi to tu batu mulai pa'pudi-pudian mangka kitarampo lan te alla' kamanussan, la mipassakke pamodori naupa namane untambai tu diona penaa masussana keluarga, mendadi pa'pakatana sundun lako kami sola nasang. Puang, Torro mappaki lan suruga. Buda-buda patu-paturan sangka' la diangka', la diolai lan te sara' sitetena umpalumpunni batang rabukan nembe' kaboro'. Marannukan kumua la mipabongsoran penaa masallo'mi lan tangnga-tangngana pa'rapuan sia kombongan, den naupa na mintu'na to ma'din diolai ma'din diangkaran belanna kumua inang kamu tontong ussisolanni te keluarga sia kami massola nasang. O Puang, Torro mappaki lan suruga, iake nolaikan kalingkan sia pa'lalanna Puang, la menta marampa'kan den naupa kima'din rampa kubulio lan kamana-mana sia kasalamaran lu dio mai kalemi. Kipassambayangan te mai keluarga tu diona palu inan senga'. Tu mamali' la rampo umpapayan kasanginan sia situak pa'pakatana. La menta marampa' den naupa anna ma'din rampo sisola kalemangan. Iatu rampona Puang batu mangka menta kikurrean sumanga' kumua, inang tontong bang payan tu diona kamasean. Puang, Torro mappaki lan suruga. Ullendu'i panombang pa'pakatana attu iate. Nasola te mai taummi sasang sululang kimintukan rampo tu diona ummi bolong. Jadi pamanassa sola nasang kumua iate pa'di' tuna urrampoi keluarga duka mendadi pa'diki sola nasang. Den naupa namintu' to ma'din keguna lan tangnga-tangngana kamassan iate. Iatu torang jang leko Puang la mipassakke. Tang la mendadi kekurangan, apa iatu pa'kamasean tontong payan dipalempang lan sulapa'na katuoan. Puang, Torro mappaki lan suruga. Mintu' kami rampo ma'doenna te inang iate lan ma'rupa-rupa agan sia ma'rupa-rupa pergumulan. Lan ma'tota kami Puang sekarang lalan. Den naupa kima'din molai katuoangki lan matotoran sia panganta'mu Puang. Puang, Torro mappaki lan suruga. Ma'doen ma'doen tangnga-tangngana keluarga, lan tangnga-tangngana pa'rapuan. Den naupa na iate sara' iate pakiran sangka' Na Puang mara umpamassakekomi. Na Puang mara umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mara umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Weh, perutmu itu, anu, kurang-kurang sedikit. Itu perut. Angke indemoto tu kamenombanta, Puang umpasakkeki' sola nasang. Amin. Iamoto tu kamenomban ma'palele tu mangka napanata to ma'kamaya lan te kombongan Kalumpang, dikua sumanga' Puang umpassakkeki' sola nasang. La mentamaki' tonorang sara' ma'pentallun, iamotu kada mali'na keluarga ba'tu mintu' rapu tu la nasoyanan injo Ketua DPRD Toraja Utara tu tu madute disa'bu Nene' Tangaran. Lako Injo diben attu. Shalom. Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. La mekatabe'pa' lako kupotomatuanna, sangsiuluran sola nasang. La mekatabe'na' lako Bapak Pendeta beserta seluruh jemaat Gereja Kalumpang. La mensinampa' attu mewakili keluarga menyampaikan ucapan terima kasih atau kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kami seakan tidak mampu dengan linangan air mata keluarga dalam memangku duka yang sangat dalam ini. Memang dirasakan, terutama Indo' Tobalu, anak dan cucu dan semua rumpun keluarga, betul-betul, ya, memangku duka yang sangat dalam. Iamoto sitarru'na kukua ma'kada, iatu kami keluarga dalam memangku duka yang sangat dalam ini. Tae' sia kimerasa kumua kaimmanan passanni, tetapi pira-piramo tu acara yang dilaksanakan, korampo nasang siakomi tu kamu rumpun keluarga, sehingga kami tidak merasa kumua kami manna tu masussa. Oleh sebab itu, pada kesempatan ini, kami menyampaikan kurre sumanga'. Yang pertama yang dapat kami sampaikan kepada Bapak dan Bapak Pendeta dan segenap jemaat Kalumpang yang mana sudah mengambil bagian dalam ibadah penguatan pada hari ini atau siang hari ini. Ma'kurre sumanga' dukakan lako to ma'parenta yang mana memberikan izin untuk pelaksanaan acara demi acara. Ma'kurre sumanga'kan keluarga lako kita sola nasang. Tae' kubisa sa'bu simisa-misa, tetapi setelah kami melihat dan mengamati, memang kita satu keluarga, sikamaliki'. Terutama kalau kita melihat kembali perjuangan almarhum. Bae ditandai nasang kumua, walaupun namanya sudah lanjut usia atau sudah memasuki purna bakti, tetapi itu perjuangan, ya, terutama yang kami boleh rasakan dan kami boleh melihat, la umpasiumpu' sule keluarga. Sa'bu dongki' katu male merantau, tamu tes dandan. Tetapi ia tongno te perjuanganna almarhum, ya, dirasakan nasang. Oleh sebab itu, ya, dari rumpun keluarga Andi Tolan, la dipengkilalai melo atau bagaimana kita menyambung kembali perjuangan te, ya, metua tomatua sangsiuluran, tetapi dalam hal te rara te buku, kipuanak kure. Iya. Jadi, kutole pa ma'kada kukua, iate allo iate, la ma'paleleki' lako Kulio. Budapa atau pira-pirapa ada' atau acara tu la dipogau'. Ya, ta' senga'na la kirannuan la umpakilalakan, berikan masukan kepada anak cucu dan keluarga. Den upa' tang palele namanya batang Rabu. Sesuai dengan harapan kita semua, terutama anak dan cucu yang di tanah rantau, kembali mengenang kembali tentang orang tua kita ini. Jadi, pelaku keluarga, lako te pira-pirapa ada' la dipogau' atau acara, sekali lagi kami mohon bantuan. Pangengakan melokan, terutama te anak dan ampo. Sa' biasa mo ta'bamo ki mangki, masemo ki merantau, na tang ta biasa, apa sanganna te lalu tondok le. Biasa mo dikompoi susi muka pang te padahal. Oh, denni tu dikua tata acara, atau den tu ada'ta le. Jadi, bai pada parampo, tole pa semangat lako Pak Pendeta beserta seluruh jemaat Gereja Kaluban, la kita nasang te kurang, tole pa semangat, dan Tuhan memberkati kita semua.